Irido ang tricycle driver asin sarong pasahero kani matapos na mabangga ning van pasado alas 7 kasubanggi sa barangay San Roque, Santo Domingo, Albay. Sigun kay Police Master Sergeant J. Barnido kan Santo Domingo Municipal Police Station, iatod na kuta ni Marlon Buenvenito driver kan tricycle ang sa iyang pasahero na si Edgar Cabrellas Jr. Alagad na inariparo ni Buenvenito ang van na pigmamaneo kan 39 anyos sa si Domingo Arkenue na nagresulta sa nasabing aksidente. Ang nasabing tricycle ay, ang driver nito ay taga doon lang sa nasabing barangay kung saan nangyari yung insidente. At yun nga, paglabas niya ng bahay, lulan ng isang kanyang pasahero, ay nahagip ito, aksidenteng nahagip ito ng nung minivan na galing din doon from the direction of Santa Misericordia going to Sentro Poblacion. Nagsapo ning seryosong lugad sa manlain-lain na parte kan sa indang hawak sinda Buenvenito asin Cabrellas. Nasa sa presente ang nagpaparayray pa sa ospital. Sa kasamang palad, dahil tricycle ito, ito daw ay tumagilid, kaya nagresulta doon sa pagkakaroon ng mga injuries nung driver at nung kanyang sakay. At doon naman sa sakay ng van, hindi naman sila na sugatan or Nasa kustodiya pa kan Santo Domingo MPS ang sospek na pwede sa namampang sa kasong reckless imprudence resulting to physical injury and damage to property. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal